a poi tuk tiah ka ruah caah khan ka lung a nuam lonak a ruang a si. Zeicahtiah cun nannih nih zei hngal loin thawngṭha chimtu tampi nan kan sawm i kan in chimh, kan in bengh, kan in phawt, kan in toih chih ciammam hna i nanmah tu hi lungmawng le lungrethei in kan in kaltak lengmang mi hna ding ka ruah tikah hin ka lungre a theih ngainak a ruang a si. Pakhat ra i cu kan in ti ter hna. Pakhat ra kha kan in ti ter hna. Nizan a rami pa sayapa kha kei nih an tipi ning hna hi a hmaan deuh lo tiah kan vun ti hna. Atu nan khuaruahnak hi lung ar in nan um lai tiah ka ruah. Keimah nan ka zoh zong ah hin zeidah mi hi siapa nih a kalpimi setset hi zeidah a si hnga, biahmaan a si hnga, si lo si le nizan i Pastor Matthew nih a kalpimi kha dah biahmaan si hnga, si lo si le nizan ah khan Pastor Matthew a ra i nen hi Pastor hawi a si, thaizing ah Pastor John a ra ṭhan lai i na ti hin a dang liang luang kan chim selaw zei khua dah kan tan te hnga ti hna hi nan ruah caan um rua te ka ruah tikah hin ka lung a ṭhat lo ngai nak a si. Zei khom man sehlaw keimah zong cu zumh bik awk ka si ka tinak si lo nain keimah nakin zumh awk a tlakmi cu a bia hin rung kir lengmang hna usih law Mr. Matthew nakin Mr. John nakin Mr. Hoi nakin hodah bochan awk deuh si ti cun a bia khan rung kir lengmang u law nan zumhnak zeizong vialte hi a bia run bunh u law hi mino hi saupi nan dirhmun a fek lai. Cu si lo i evangelist hmur i nan lam a si siah cun nan tlau lengmang ko lai. Nan umtuning kha chawl ro hnah chawl a carmi thli nih hai choi ka khan nan phan tlawmpal ah zanlei sang ah fiau kan chap khi kai a vakmi bantuk nan si lo nak hnga ding ca thawngṭha chimtu lei ah hin nan zumhnak chia loin khoika dah nan zumhnak nan ṭhum lai? Bible ai thleng lomi an run ṭhum u law keimah i Bible Bible ning ka chim lo siah cun keimah zong lungwah ka zum hlah. Bible ning i a chim lomi thawngṭha chimtu paohpaoh kha na hnabei a sei lo i na co lo i a bia na dir a si siah cun hmailei kang nan hlanak ah hin nan rung saupi Pathian mi hman ah nan cang lai ti hi biahmaisa tette khan bantuk zong in cu hlan i kan i hawikomhnak in vun chim ka duhmi si.